Bonjour, bonjour tout le monde. Koryale. Sidin kwa beri vanye fite bakora hanaka baka mandefu. Onde kana rozenza resultant fidan ngalen zaha. Da chercher mga boka ils en direct. Za ko itanga nan direct na kai. Ska ikuranga ambudvanyu no sibei en terrain la bouli manumbu comme ni bara Titanic jusqu'à battelage. Nosibé Elville. Oui, Loulou. C'est joli ton livre. Nosibé Elville kuranga yetu. Momba ambua. Momba ambua ntanana ofa marluota. Kera hamisetu zengi rangurombua yu. Mihina nga koho. Oui, Loulou. Oui, c'est très belle. Mihina nga koho. Mihina nga gisinulu. Mihina nga vorunulu. Mihina nga pisu. Irombo izo komas mihina nga hulu. Ke ulom quartier fanangatong quartier mobili. Nangatong fukuntani nangantarataso famijali miyengi fatafka mtarim pisu, tafka mtarim yakoho. Tsisra metarmi ro fanro katimi alam la kurnulu mtarim ro wanyro midkem la kurnulu. Amni nouveau port. Ro mi shambo masia kanet di mampulu. Kwa falera ro mbo kam lalinga yo. Na nyinu makuo mbo nouveau port. Ro mbo na ro nouveau port. Ro tsigadlena ro tarangatin la kurna ro. Tokun chese na ro lalinga ibuanga fanro kana ro. Ana ro nouveau port vlanko etu zeng. Ha? Lenyen haina ro fa mbo na ro. Zanka mbo na ro zafine mbo na ro. Tokun akadina ro tara. Manenteng va woka mjali va woka mangan fiturienga manga petka fiturienga tsisi suite satia va woka madini ki tsisi vola satia na roto opne mboti zeng pangarivu milliardaire mnos beo chaz kitihi ha ambona ronda ki minga ulo mbona ronzo tsi vacciner kezana ngambara mro ulo mkartie jabo satia tanana na habezana hatumbuza mangatu na ro sous préfecture mandena ro chef district endes na ro taratasin fiturenga na ro rangu tanfanja valofi ande sina rosa te fan roken ro chivo velunro deja falan rajab termine rom quartier o fat si sulum tarime ko na pisu wan ro fan ro ka abu sa te champ sakafu bakam tan misiro zabu kara ko chivo tarimku chivo velku yut tarmiku ravo vel fu tarmiku ke na nyinu ma ko fami boka zeng ro fan ro katiulu jab fami urif nefa yola la bempa zakana yola linga nulu na nyinu fan ro kana ro che fight na ro mi vanga ngumbe na ro vanga na bengo tukuntika pina na ro fanro kana ro ke irombo zeng mangaras manumbu kwa bara Titanic en kan verang manumbu kwa bara Titanic jusqu'à battelage rombo yu donc chez ramba ka zeng uzvaza na ngin mais ko mbono ro tvo velu ro tvunvuni no ro poison lenyen vove sunua ri mi vanga mbua na ngin chalafu na ro sunua ku vanga mbua Madagascar nos bewe nanyin salafu na rosunozo no manye joni ani fanis zaza nikikeri ni anara tsamba ni itak tam publication to have kono ani rahinulu ko tsisul na ngirka za etu vava kutijo tetanana na kafa tanana na kaza vulana ha ambua termina ro manda dimapulu rompulu chivo velu na ro rangro ni hina ko hunulu termini midkam la kurnulu ro romboy mchoftam la kurnulu jafa mavuzu Teki jabanda l'école fama vuzu en canverari. Baka batilage uzazi skambara Titanic tan fangariari romboti hina nandora jabe handroyu. Ha? Zana kanunu kikiendo fandro kayu hulu be kikiendo fandro kayu. Ambona romzu tu vacciner na ro mira tivelu ikarat shofe kana ro je m'en fous bulung na je chizana kana ro chiavan ro kikerin fandro ka chimanzar na ro. Yo la nga baba yo la nga ren yo la nga na la nga hava ku jabio ma pitandi na ro tompir fandro kam nouveau port yoza. Na nyek tiliava kufondo kanaru chitande chika nosbi fa vula kusanda na kaze kuwa na nyek tereka mla famina kafa ndo kanaro no sibet stande chika chika fuara tatefa base tif kavanga na kaiti ma ina kin kazam zan kanul zan kavanga ra termini havanga la nyambona ro chivo veluna royu ra chivo veluna ro ba chihena ro Rati vo velung na rozo. Ito na rozo na publish ten fan roka tat mandra sambwe. Ambuen zan Canada kuzi. Mandra sambwe la habe ma tsomi sulmila.
Jiaby faloso fa nisy navy nangala fa tsisy zany ka mboa aminay onay rek regny fotavenao atria hene raha tsy voavelone raha tsy voavelone hene atria nde gonimbary fa million raha tsy voavelone hene ke raha koa dra koaby tsy voavelona ro anaro le tompony amboa zegny fa poste ndro am nouveau port zay phrase ko ambara poste ndro am nouveau port ko lera miboaka bakoro amboa io am nouveau port si vieux port zao vieux port nga fasin donner Nourdine vala sirenerie nouveau port am madame Saïda mamanel tridi arita n volan ko amna rosé baka ina fa tanana ko tanana he ko ra jabio ke yo poste ndro boy ko fa miboaka zeng ro boy lar fa mir nga forosi zengul jab mamboro am rang nif mangan karati ne fa la be panzakana iro mbuyo boka tora mataura mnul mandal yo Zatsi kontra narom tarimi ambua tsoko yo vara hafa ito fa ambua naro afa ira naro ngatin lakur naro midik lakur nul jab bangar ka kan veram de batila jabing mihin nga ko hunulu mihin ziska piso ek wanne ambua maremu sarne ambua naro zengi maremu sarne ambua naro zengi ziska rabusi nul mbalu wanne ambua fiturianga na tom quartier mobile in publier ko razeng fa et moi tam les 5 fanzavalos na fa et moi tsarni suite kisraniet tis fanzakana ni bianga maso falantarana kama fanzakana zabanos biova safa miambinyulu mat ni kikerin fanduaka satya farani rozeb ka huromutu rozomba la musar mangeklera itano huro zenyam zeve na mborom satya marelota musarem nan zera itana tsaporan famiambi zan kanula ndele kwa la vokekta vuzu na vokekta maso mzenyi yovu miet fanzakana nos Belleville yona rovu manganu yin famunonga mbwa ma fa bemzani nyambi mila misulu matereke na rozala mila misulu mati vwena rofa nde vunengro mbwa marbe menye kektul zeng na kafa vuna kwe koni kaskila famiku nosibe chitandechika atoko anfe ensandra nosibe na kafa peta kusanda vuna kwe dina kaze ya raye na roba kofla komna ro atoko yuchimeti viteku jiska mfarani ni hambi nyulu mate na rozo imboka mvovo mze nati ni wanne mbua zeira nditandegi chapika bebel betumbo aleva hunwe nati zaza karazegi ni wanne mbua miambi zenya na royu ke zama nyentinga na ro jabam quartier ana ro jab mandem lata biro district no Siberi ana ro jab mandem am district ria luan zan kana ro mati alona na ro mati ana ro tsra tarmingi raja putke na fenga na ro ke ana ro jab mangala futuanga na ro milata devant biro district zamit mangambara na ro tova na ro zeng sa tefa tsimare chef kuntani tsimare quartier mobile demno chef district mandiana fa yizi manei no Sibeyu Chimenta ton chef district asa zengi kono ran veri. Andes na ro plainte na ro fa na ton na ro fitaregna na ro jabi. Andes na ro chef district fa asa nan zenga ton. Hazan miami kamisi matere ko na ro buichanga. Eti kwe mera baka kara fareng renku mera kara fan démission. Zenga vek chimanu mera eto. Zafa na refa mera fan démission. Mera fan démission fa na la place mo pa mera izi sa te fa chef un TGV. So bukan ro tsmai zamanga bara ro mishoni zencha ko baka ikanota zan vulu ngala ngam la douane accord sinambo lo ngam da douane ha monsieur le maire za centre ville tika mati yu la nga tieri isno borin charo sa ten tuin kutara monsieur le maire atovana ro la ngam yangav ze fa la ngam mati fu mbanga lekole ne fi la ngam zo tsara wanda nga harim karakara ke amira na kaole te ita fituri ngan ro labiu signatira nul marmaram quartier fafanjava rek tsisy toy njisaka niany zamzay tety na ita publication n'olo am quartier manandregny miangavy la aby anaro fanjakany mangatake fandroaka mihina holo aminay ato zegny nataony drako io ni captureko publication igny ande mangoko anaro fa ela narignesako romboy mamono raha mandrobadra am tanana io fa tanky za koa tsisy preuve za tsy mivolagna eto alelolo c'est bon zegny aviako za tsy mivolagna raha tsisy preuve na leko amzay niakony siny feony zo jiaby havako maro mipetrakao namako maro mipetrakao promotion ko l'école maro mipetrakao tombony araka aminaka mena ro za hakondraty ivina fa tsy posy tanananaka vonegny karaty amin'ny amboa ke ko fa tsy regny ni quartier mobile fitoriagna naro zao fokontany tsy nietsy fa fanjava reky milatra naro mandeha district direct
direct anarô district ery anarô jiaby am quartier malema regny marary jiaby satria tsy haiko zao ndesigny l'hôpital marandregny ty tsy vola baka amrô tompony amboatsy ray aman-dreny koa sahiragna mivarotra bazary amzo reniny zazay mivarotra bazary hetsika velon-tegna Madagasikara hetsika vidiny aody am pharmacie vidiny aody am l'hôpital consultation am docteur imagine narô zegny amboa terminarô narô mpitry problème amin'olo andra fiainagna mijaly jiaby zao io olo ampidenarô problème za tsy d'accord am raha ataonarô fandroakanarô gadragna tiny lakoronarô sy avagarô fa aza mbela mivandravandra ty mihinagna olo jiaby mifety tanànanô si be franchement za sosotro za malahelo za mahila kimika lalagna anaka mandeha l'école io nahabe za ilalagna zegny rango izy godra mandrevorevo lavolo jiaby momesika zao goudron be teo za ty tombo teo za ty ilalagna jiaby zegny nahabe za ty franchement za tsy d'accord olo momba eo hoanina amboanarô kelagnany mahasapategna fa tompony amboa aby zegny ajarijarisany manomboko niany amboanazy za mbala iza tous les moyens zao chef district de Nosy-Be tsy maintsy kaiko izy koa fa tsy asa ry maire tsy asa ry chef fokontany tsy asa quartier mobile za personne kaiky chef de district Nosy-Be kaiko izy ty tsy ambelako kara io ka ty tsy ambelako kara ty fo tsy possible zegny amboa fo andendravagna olo tanàna non za ko moyen tadaviko numéro chef district kaiko izy koa narô fa tsy agnanosanarô ry chef fokontany ambody vanio Canvera ampotaka quartier mobile tsy agnanosanarô narô za mpitsangana district en personne mpitsanganako izy mandeha magnano descente any kofa tsy hainarô asanarô hatria tsy possible ty tsy ambela karaha ty fo hatria district ny Nosy-Be donc chef district mameo izy en tête de liste am kabaro jiaby zegny izy raha mbasamboroko agnatiny amin'igny regny raha ataoko ty izy mitsangana satria narô mangala baraka izy amin'ny asanana fitondragna taona amin'igny regniny live ataoko ty hoe fa anarô tia moty carrière anany iry fokontany sy ry quartier mobile matoa fitoriagna natao aminarô zegny ao dikany olo tsy nianatra rô fa mba mera ataoko natao ke narô koa fa tsy maharegny asigninarô namenanarô hajanarô namenanarô tsy hainarô nagnaja izy mandeha narô manonga direct am district za direct narô mandeha chef district narô jiaby am quartier ampotaka mbala vola batila satria lalagna narô jiaby lalagna narô jiaby am tanàna zay momba eo manonga am district narô mivoria mangala fotoagna manonga narô am district izy direct signalenarô satria fa tsy maharegny rô am quartier eo fa tsy maharegny ry quartier mobile fa tsy maharegny ry chef fokontany manonga am district narô za ndraiky gnany nécessaire azahoako conversation ndraiky chef district ara tsy maintsy hoaziko io obligé zegny io tsy maintsy hoaziko io kay ton téléphone volako aminaraka rakarikary karakory asanarô sy ty vahoaka mijaly hany fa tsisy mbala hoan'ny amboa koa natriaka be vitin'izany kanolo iny kikeriny amboa marandregny natriaka be ty koa mampita tsara franchement za malahelo zany zany kanolo sérieux za malahelo amle zaza hara mavozo zao amin'ny avenir ny taranaka anakahy hatria mba misy havako ary misy namako ary misy ray aman-dreniko ary koa rô ny kikeriny amboanarô koa reky ozy aminarô akory ozy aminarô fa mbarako anarô koa ny kasikerekereka amin'ny ravako amboanarô atsika foare ndraiky kermesy tsy tandy atsika Nosy-Be io Nosy-Be misy faria 20 tsy tandy atsika io tsy tandy atsika fa mbarako sandranaka boko karaha tany tsisy fanjakana Nosy-Be olo jiaby laniny amboa zay zao tsy possible tsy regninarô déjà abattilage ary fo misy chefony maramila mipetraka ary chefony maramila abaty asenero misy police mipetraka agny hitandrô raha zay boko haindrô fa rô mangigy fo hatria tsy nagnekitry rô baka tsy haikitry zanakanô tsy possible zegny tsy hainarô fa narô miamby misy olo maty anatina haniny amboa miboaka aleva honogno eo bebely io narô commencé angala honogno amizay zegny androka amboa baro be zegny za ndraiky anarô eto zao fa vonako izy zegny fa nabokako eto za nahinakinaka nahita zanakan'olo laniny amboa publien'olo marandregny igny aiko zo tsy ho hitanarô maro zegny anaovako live ty amizegny olo jiaby mahita izy ke amboanarô afahira agnatin'ny lakoronarô amizegny anarô fo hoaniny fa tsy kila olo momba lalagna hoe hoaniny amboanarô fankaregna atsika zegny mihamby toyiny live ty za ty tsy maintsy hisy toyiny fo raha horegniko eo fo
Nagnano descente fanjakana fa tsy nagnano descente amongotro amboa maro be zegny. Na fahitondreo tompony ambondreo tsy raha reniko eto io tsy maintsy reniko fo tsy maintsy tsy raha lany aby io reniko fo suitiny. Nareo koa fa tsy hitsangana za pitsangana nareo tsy nareo tsara mare sofinareo miamby zabaka ty volagna fo io nareo magnano miraparapatra baka. Ara za tsy maintsy volagna koa fa marary aminaka am tanànanaka za tsy maintsy mivolagna. Obligatoire zegny. Fanambarako nareo tanànako io. Koa fa marary aminaka za tsy maintsy mivolagna. Imaginez que zany ka avako zina zany kanadako zany karavako ziny karakory nanako. Ahan'ny amboa nareo karaha ny amboa tsy vacciné tsy nino. Arabe ny amboa mizoma miomanta après 2 ans 3 ans izy vaky hoazy karavatango masaka igny ko tsy ampy tsara be fikarakaragna izy. Nareo ndraiky raha jiaby zay. Vaky hoazy nofotro loloan'ny amboa impody be milona lonaka. Magnano tatanosy amizay. Mandinia tsara nareo fa zany ndraiky nareo eto fa valako. Quelque soit fanjakana quelque soit nareo tompony amboa. Hatria fa tsy nitsangana quartier mobile fa moi fitoriagna n'olo jiaby amin'ny quartier. Nalefa am quartier mobile nalefa chef kontany tsisy ni etsika nareo nagnano sofiny be maty nareo jiaby tsy naharegny le mahavy zany monsieur le maire mampaza monsieur le maire fa za tsy mena osy be nambo misy mena fa tsisy mera tsy haiko franchement za io sosotro sady malahelo zanakan'olo andeha tsara be ndi hianatra dianany kekitry amboanao mampijano fianarana l'hôpital dirany koa raha tsy voatarimy tena tsy voavelogno tena tsy tarimigny raha voavelogno fo tarimigny dalagna nakam tarimy piso stérilisé ko amizay tsy fahitarateraka na za mizaha line direct tsy adalagna ko satria ko raha voaveloko raha tsy voavelogno nareo tsy hainareo avorinareo lakoro araiky amizay aboakanareo antany ma ekitry olo jiaby igny amiambigna nareo sandra zay tavanareo koa blague nareo ndraiky dalaganareo fa nazy koa beriziki ia fa tsy maintsy afaka miraha tsy tiako obligé zegny imbécile. Zany ambi tu lève na kasa tsy maintsy alaiko miako sy mifena sakarako moyen zao chef district de Nosibé. Officialisé ko zegny. Sakarako moyen zao chef de district. Satria fa tsisy tsangana nareo. Iambi misy zanakan'olo maty na matoelahin'olo maty, igny nareo boko fa aleva hono hoe bebelo amizay fa natina haniny amboa. Za baka tsy d'accord amizay. Vaut mieux is prévenir que guérir. Que fa prévenir za eto. Fa prévenir mitsy za eto Bonne journée. Bala papaka koa nareo riva mbala vangoe fo. Rira fanja miaraka amin'ny chef kontany tsy maharegny reto. Maharegny nareo riva. Tsy endriky vita izy ty.